Komisaun Reguladora Arte Marsiais liuhusi Subkram sira iha kada munisípiu identifika durante prosesu kampaña kandidatu prezidente sira-nian iha envolvimentu membru balun husi organizasaun arte marsiais no mós artes rituais, uza atributu hodi partisipa iha prosesu kampaña eleitorál. Loron hitu ona, kampaña prezidensiál la'o hela iha ita-nia rain, territóriu Timor laran tomak. Kuaze ke informasaun sira ne'ebé mak Komisaun Reguladora Arte Marsiais hetan, liuhusi Subkomisaun Reguladora Arte Marsiais sira iha kada munisípiu ida-idak, ne'ebé kandidatu sira bá, deteta duni iha envolvimentu membru organizasaun sira, arte marsiais no arte rituál sira iha kampaña kandidatu sira-nian, maibé ninia volume ne'e seidauk boot. Maibé ida-ne'e ami bele konsidera ne'e hanesan infrasoens no fatin, pelanggaran. Maibé la'ós kompeténsia Komisaun Reguladora Arte Marsiais nian para atu haree direta ba infrasoens sira ne'ebé akontese durante kampaña. Ne'e kabe ba kompeténsia Komisaun Nasionál das Eleisoens atu haree, kabe ba kompeténsia Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste nian, relasiona ho rezolusaun númeru 4/2020, ne'ebé fó kompeténsia ba komandu atu haree envolvimentu organizasaun arte marsiais no arte rituál sira iha publikasaun ka iha fatin barak, fatin públiku sira. Oinsá husi parte KRAM nia pozisaun, oinsá? KRAM kontinua fó notifikasaun, fó informasaun ba organizasaun arte marsiais no arte rituais sira ne'ebé maka sira-nia membru sira uza atributu organizasaun arte marsiais no arte rituál sira iha prosesu kampaña.